Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Asóle Mogor uore ze ekkán muúntu aiyér, yían Moge honó nodekér. Añárar uore ziín accíl, añára zendila nodekí, añára dó belegam hísabe, Mogottú legam asé. Mogottú legam asé. Bormar military government, Rakhine Mog, ítarar afosor mazé zibá hocahóci soler uá, hála bonaiyéri. Bormar military ziín Arkanor mazé aiccé, biyát uggúa, biyát uggúa, Mogor maiyafuain ziín asé, beggún taráre diyéri. Tóile hála banaiyéri. Hála banai hoijja ibá thaith óiye dé uá. Asóle thaith ói zai hoidé India ze ekkán Mogor ze uggúa helpar asé, modotgar giya goróinna, ín beggún goijjé dé Indiaye. Mogore Indiaye gorí Bangladec to Indiar tabe accíl, Bangladecor zibá maiyafuar hókumot Hasina accíl, íbaye zedún gorá forer Indiaye íbare hoiyé, ín tamam cis ettú boni uiththé. Mog powerful óiye dé Bangladecottún. Border beci hár cizor. Tarár taawun modot, cis bis, hátiyar matiyar, yaba tablet, ín beggún Bangladecottú óiye. Te Indiaye hátiyar beci diyé, India fisóttu murubbi hísabe. Te Indiaye Amerikaye hátiyar diyóre Indiar áta Mogore ki no dene beci diyé to. Amerikar dholar loiyóre. Óto óiye dé ere Mog edde military Rohingya. Tin larái to, larái tinúa fúañti soler dé uá. Larái tinúa fúañti soler dé. Foila larái uggúa uggúa óiyore ya tinúa fúañti ói zaibói. Foila to uggúa uggúa giyé goi. Uggúa uggúa giyé, Mog edde military miliyóre Rohingyare hot giya goijjé. Rohingyaye military loi goijjé. Baad me Moge powerful faiyóre military loi miliyóre military re duñraiyé. Ya Mogore duñrar endila inor mazé kada, endila októr mazé, endila hálotor uore, Rohingya koumottún beci faida gorí faittó. Añára zodi manúic óidde óile, insán óidde óile, endila októr mazé faida gorí fare dé. Sara mari fai fare dé. Te kintu añárar nosib de Allaye ki añárar nosibor mazé tokdiror mazé ki asé hon óibo? Añárar na ettefaki hoddé yián na ettefaki no, nekammoi. Añárar bútore ze ekkán na ettefaki hoóya maincé añára tuáñra hoóya, yían ya hákikot dóri faillám de, buzí faillám de, nekammua. Nekammua ire. Ham goróinna noó né, tóile ham goróinna noóile ítattú na ettefakor rasta zadúa. Ín nekammua ire añárar yían. Añárar afosor mazé, Rohingyar somajor afosor mazé na ettefaki hoi, añárar afosor mazé hócahoci goillám de eto bosór, biyaram dóri faillám de nekammua. Nekammua mani, no dehón né, duniyair mazé Muslim no Muslim nizor hókolla buli, nizor uore ki ki ói giyé goi, ki majara soli giyé goi, yá añárar koume yá hodún ham neelaiyé. Añárar muhtarom Háfez Ataullah sábor, yá bana kilip bana din, yá ekkán ham faile yá, yá ekkán ham, bar ikká tu ikká, ikká tu ikká gorí, yían ekkán endilla ham ói giyé de. Íte toór ekkán juhud gorédde koumolla, mehénnot gorédde, Háfez Ataullah sábore uikká tuikká logiyóre fothó ín loi aníyore hoto dhoilla. Ín honó ham? Ín honó thaime thaime añárar koumottú honó ham neele dua. Ham fade. Ente to asóle Rohingya koumor ham neelai diyé de, Rohingya koumor, Rohingya hoddé ibare, Rohingya hísabe hamot dórai diyé de ibá, añárar muhtarom Háfez Ataullah sábe na. Ibá noóile ibá duniyaiye gointo de, duniyaiye sinto de, duniyaiye fissá firi saito de, koum eddur no accíl to. Te yá ítara ki gorér? Ki gana bazar, ekká ukká goré, ekká goré, video clip bane, yá goibe eggúa hama. Óre moidanor mazé ki ham soler? Sara mari tiya foredde októr mazé, ere, hoto dhoilla, muhaimator mazé, hoto dhoilla ham ókkol añárar átor mazé aigiyé goi yá noiya noiya. Iín tamam tor cizore buzíto sailé, añárar ektelaf hoddé yían ektelafor honó maáni uddá nái. Ektelaf hoddé ziyán añárar bútore afosor mazé ektelaf hoddé ere kessú nái né. Añárar afosor mazé bonaboni nái hoódde iín ó kessú no. Añárar tamam cis dóri faillám de honnán nekammai. Nekammai mani goríya no. Azadi sóinna no, gulamiyotoré kobul goijjá. Kiyá nosol bosol añára gulamiyotor mazé así de. Tóile nekammai ókkole zar hoóikka gulamiyotor ikká. Tóile añárar nekammai ziyán asé, yíane ektalaf goijjé Muhammad lade. Ektalaf óiye bálla, ar ektalaf hoóde hon cisor hoór né? Ektalaf hoóde hodún usuli cisor uore aiyóre. Moidanor mazé duwá parti asé, dinuwai ham gorér. Moidanor mazé duwá parti asé, dinuwai ham gorér. Ítarar afosor mazé hodún foruwator mazé ektalaf ó, cóñço cóñço cisor mazé. Dhoóñr cisor no. Cóñço cóñço mani hodún cisor mazé. Dhoóñr cis óile hádof óile ki reka interest maron. Hádof yían thík táke. Gura gara cisor mazé ektalaf ó de. Ín horé moidanor mazé taile, moidanor mazé ham gorinna ókkolottún. Modarasa modarasa ektalaf táke, tarár kiyólla? Ítarar hodún giyar mazé. Háthazari Fotiya loiyóre ektalaf asé. Kiyót mazé hoó faro na? Háthazari de Fotiyar diyan etotor modarasar ektalaf, dheila dóra. Ítara hoódde mondir loi dóri faribo, ba mondir loi hagos giya loi dóri faribo, Háthazari ola hoódde ki meçir dola loi dóra foribo. Endilla ektalaf. Tóile añárar ektalaf ziyán asé, añárar Ruáingga koumor ektalaf ziyán asé, nekammai. Yáni gulamiyot lofélo, gulamiyotor mazé táikkum. Gulam hoóde íba gulamiyotot táikkum añára. Tóile hodún manúic de dada fordada tarár, British government or tarár dada tará gulami goijjíl. British government zaiyóre Bormar military government ore diyé. Tó military government zai baade yá tará dec bidec nati futi asé, tará ki Mogor gulami goijjum, ki Bormar dóijjum, hár dóijjum tará hon no far. Ére kiyé hoóde Rekan berador, kiyé hoóde Mog loyan. Mog hoóde íba tuñí sobok zetóddin no do, fiçi zetóddin no faro, etóddin tuáñr muúntu norom no óibo. Mog hoóde íballa alal elan faisala Ruáingga koumor self defense gorinnattú, Mog hoóde íballa honó sulu udda nái. Íte sulu óibo de hoótte, ítare age ze gulam accíl, gulamiyotor mazé raká foribo. Tói te sulu óibo de. Yá tará de tuáñra powerful óiye, tuáñra ar ki goilló? Ín niyai asé de koum né? Mog hoódde ín, fukzuk ín, kiça mukuça ínottú niyai asé né? Insánor insáne hondilla zulum gorá fore. E zulum ínore Ruáingga koume bana video clip banai banai, bana hoóñla gai gai, bana nasi nasi, gola baijjai baijjai, tarana fori foriyóre hók adá ór niki? Biyaddofi gorédde koumor azadi loiyóre. Ín koumor self defense loi biyaddofi gorédde endilla. Ze goríbo gorók. Kiyólla? Nikamma. Nikamma hoilé buzí to faror. Bekar eri. Ze zeén hoóbo hoók goi. Hañçar lati bogar ki, zar kuwale te sitil. Ótolla ehón thaim íba nái. Ehón thaim zibá Arkanor zominor mazé, Arkanor faza, Arkanor mazé Ruáinggalla ek hotá kekkeçi ói tíyaiyóre, sara mari tíyai beçain diyan dahóngan. Yián dahái no fare de ítara nikamma hoó diri, ítara duinya doura, zedún asé tarare hoó diri. Ere duniyar mazé en buzó niki tuáñra? Moloi sáb óiye, mastor sáb óiye, daktor sáb óiye, ita azadilla átiyar dóri no fare niki? Fura duniyai só sai. Fura duniyar mazé só sai. Zibá fonná beci foijjé, ita age dóijje de. Ze hom foijjé te, yá añárar koumor bútore ba azin awam báiyain asín. Moloiye zai no farer, uitiye zai no farer, silla zago forer, uiti dhoóñr manúic de, dhoóñr añáigua giya de, iskul giya mastor óiye de, uiti en óiye de, sudur beyadob moloun ókkolore, ín nekamma ókkolore sobok diya foribo. Ere hono ektalaf nái añárar koumor bútore. Añárar somajor mazé hono ektalaf nái. Nekamma zin asé, ínore basiyóre, e dhikka goró, e dur ektalaf.